Aujourd'hui, ce sont les aventures de Caroline en Égypte. C'est parti! Ce matin, Caroline, accompagnée de ses amis, vole vers la Bretagne. Sa grand-mère, qui habite Karnak, attend avec impatience son nouveau jardinier, Titus, le petit robot qui aime tant les fleurs. C'est d'ailleurs Titus lui-même qui tient les commandes de Coucou 2, un appareil encore robuste que Caroline a acheté pour une bouchée de pain. Chacun sait, n'est-ce pas, que les robots n'ont pas besoin de brevet pour piloter. L'ambiance est au beau fixe. Dommage que les nuages cachent la terre. La nuit est maintenant tombée. Tous les passagers se sont endormis, sauf Caroline qui soudain s'inquiète. Où sommes-nous, Titus ? Ce voyage n'en finit pas. Nous devrions être arrivés depuis longtemps. 4500 kilomètres, faut les faire, répond Titus, qui ne parvient toujours pas à prononcer les R. Comment ? S'écrie Caroline. 4500 kilomètres pour aller chez grand-mère ? Tu perds la boussole, Titus. Karnak, 4500 kilomètres, direction sud-est, répond Titus, imperturbable. J'ai consulté le Minitel avant de partir. Alors c'est ton Minitel qui est dérangé. Karnak est à l'ouest. Fais immédiatement demi-tour, ordonne Caroline. Tota, annonce Titus. Plus de carburant. Faut atterrir. Atterrir ? Hurle Caroline. Réveillez-vous tous. Nous allons tomber. Nous n'avons plus de carburant. Coucou 2 perd de plus en plus d'altitude. Et tout à coup, la descente s'achève par un grand... L'avion est-il cassé ? On crie, on gesticule dans l'obscurité. Nous sommes arrivés chez grand-mère ? Demande Boum, réveillé en sursaut. Nous ne savons pas où nous sommes, répond Caroline. Attendons le lever du jour. Le lendemain, à l'aube, Boum hurle tout joyeux. Mais je reconnais ces montagnes pointues, nous sommes au Tyrol. Pas du tout, s'écrie Caroline. Ce sont les pyramides d'Égypte. Et nous avons même atterri sur la tête du grand sphinx. Songez, mes amis, que depuis 4500 ans, ils regardent le soleil se lever sur le désert. Il a beau être très vieux, remarque Pouf, il n'a perdu que son nez. Seul Titus refuse de quitter l'avion et ne cesse de ronchonner. Ce n'est pas sur cette pyramide que je pouvais planter mes fleurs. Pour descendre le vieux Coucou 2 de son perchoir, il faut trouver de l'aide. Nos petits amis se sont donc mis en route, sans Titus évidemment. Mais le désert est si vaste et il fait tellement chaud. Bonjour mes amis, voulez-vous des chapeaux, des chasse-mouches ? Nous ne mangeons pas de mouches, grogne Boum.
Nous préférerions des casse-croûtes. Et nous mourrons de soif, gémit Youpi. L'ombre est si rare dans ce pays. Le jeune Égyptien éclate de rire. Je m'appelle Naguib. Vous êtes sûrement des touristes égarés. Égarés ? Oui, dit Caroline. Touristes ? Pas tout à fait. Je suis Caroline, et voici mes amis. Nous étions partis pour aller à Karnak, chez grand-mère. Et nous nous retrouvons en Égypte par la faute de notre pilote et de son Minitel dérangé. Karnak est plus au sud, répond Naguib. Venez avec moi, mon père est marchand et mon frère tailleur. Il vous fera de jolis galabias. Mais tu parles bien notre langue, s'étonne Caroline. Je l'ai apprise en vendant des chapeaux aux touristes, s'exclame Naguib, très fier. Ces jus de fruits, quel délice! Ces boulettes de fèves et ces pastèques si rafraîchissantes, quel régal! Pouf et Noiro, qui ne connaissaient pas la canne à sucre, se lèchent les babines. En les voyant, les Égyptiens ont vite compris que nos amis étaient affamés et assoiffés. Il était temps. Youpi défaillait. Kid avait le tournis et le ventre de Boom était devenu si plat que, sans le secours de ses bretelles, le malheureux perdait son pantalon. Maintenant que la faim, la soif et la fatigue ne sont plus qu'un mauvais souvenir, nos petits amis peuvent rejoindre le village natal de Naguib, au bord du Nil. Ses cousines, Laïla, Harida et Fatmé, viennent chercher de l'eau dans leur jarre et faire boire Gamous, la bufflette. Mais il faut savoir porter une jarre sur sa tête. Caroline, la malheureuse, a bien des difficultés et Youpi se donne un mal de chien pour empêcher la sienne de tomber. « Dépêchons !» s'écrie Naguib. « Nous embarquons pour un voyage en felouk sur le Nil, le fleuve le plus long du monde. » Après la felouk, le chameau. Mais ce n'est pas de tout repos. Sais-tu, Youpi, pourquoi on appelle le chameau le vaisseau du désert ? Interroge Naguib. Bien sûr que je le sais, gémit Youpi. Sur son dos, on attrape le mal de mer. Nous arrivons à Thèbes, dit Naguib. Ces deux géants sont les restes d'un temple disparu. Au fond, c'est la montagne d'Occident et la vallée des rois. C'est là que se trouvent les tombeaux des grands pharaons ? Demande Caroline. Exact, dit Naguib. Nous pourrions en profiter pour visiter la tombe de l'ancêtre de Pouf et Noiro. Nos ancêtres à nous ? Dans la vallée des rois ? S'esclavent Pouf et Noiro, les pupilles écarquillées. Bien mieux, ajoute Naguib, le tombeau du chat bien-aimé du pharaon, tout en carton. C'est ici, dit Naguib, un peu plus tard. Suivez-moi, mais chut, c'est un secret. Je suis le seul à connaître cette tombe. Kid fera le guet à l'entrée, il imite si bien le sphinx. Moi, j'ai très peur, dit Pouf qui tremble sur ses pattes. Sauf qui peut, hurle Pouf affolé.
Le pharaon est furieux que nous soyons ici et il nous envoie ses oiseaux de malheur. N'ayez pas peur, dit Naguib. Ce ne sont que des chauves-souris. Des souris volantes, s'écrie Noiro. Alors c'est le bouquet. Heureusement que Pouf n'est pas ressorti du tombeau. Il n'aurait jamais vu sur les murs les hiéroglyphes qui racontent la vie de ce chat musicien qui vivait avec le pharaon tout en carton il y a 3000 ans. Il n'aurait pas pu admirer son sarcophage. Hélas, soupire Naguib, celui-ci est une copie. Des voleurs ont emporté le vrai. Quelle merveille tout de même, s'exclame Caroline. Je suis sûre qu'il plairait à ma grand-mère. Elle aime tellement les antiquités. Rien de plus facile, dit Naguib. Tu l'emportes et tu le lui offres. Est-ce possible ? S'écrie Caroline ravie. Mais comment pourrais-je te remercier, Naguib ? Oh, c'est simple, Caroline. Tu n'aurais pas un joli stylo à billes à me donner ? Bien sûr, voici le mien. Alors, marché conclu, dit Naguib. Moi, j'aurai un beau stylo pour la rentrée des classes et toi, un beau cadeau pour ta grand-mère. Oh ! S'écrie Caroline époustouflée. C'est donc cela, Carnac ? Rien à voir avec le Carnac de ma grand-mère. Je comprends tout maintenant. Titus a confondu Carnac en Bretagne avec Carnac en Égypte. Il faut d'ailleurs que nous allions le retrouver, ce cher Titus. Il doit beaucoup s'ennuyer, perché en haut du Sphinx. Viens, Pouf, s'écrie Pitou. Nous allons mesurer cette colonne. Il paraît qu'elle fait 10 mètres de circonférence. Mais Pouf n'entend pas. Depuis qu'il a visité la tombe de son ancêtre, il est fasciné par l'Égypte. Sais-tu, Youpi, murmure Pitou, qu'il prétend que son vrai nom est Chawapouf et que ce matin il m'a appelé Néferpitou. Et moi, dit Youpi, il m'a appelé Mon toutou Youpi. Décidément, les hiéroglyphes lui ont tourné la tête. Lorsque Caroline et ses amis arrivent aux pyramides, Titus et Coucou 2 ont déjà retrouvé la terre ferme. Ce ne fut pas facile, mademoiselle, de récupérer votre avion et votre robot, dit le monsieur égyptien. Savez-vous que ce Coucou 2, tel qu'il est, me plairait beaucoup ? Grâce à lui, je pourrais promener mes enfants les jours de fête au-dessus des pyramides. Si vous acceptiez de me le vendre, vous pourriez rentrer sur mon cargo qui appareille demain d'Alexandrie. Il doit justement livrer une cargaison de dattes à l'Orient, près de Karnak. L'heure du départ a sonné. « Au revoir !» s'écrient Caroline et ses amis. « Au revoir, Naguib ! Mille merci de nous avoir fait connaître ton merveilleux pays. J'espère que tu viendras un jour visiter Karnak en Bretagne. Tu verras, là-bas aussi il y a de grosses pierres à admirer. » Enfin, vous voici, mes enfants. Vous en avez mis du temps. Grand-père et moi étions morts d'inquiétude. Mais vous revenez du carnaval ? Pas du tout, mamie, répond Caroline.
Nous revenons d'Égypte et regardez le somptueux cadeau que nous vous rapportons. Que c'est gentil! Il faut que je lui trouve une place dans la maison. Mais dites-moi, où est le petit jardinier que vous deviez m'amener? Le voici, mamie, annonce fièrement Caroline en retirant le couvercle du sarcophage dans lequel Titus ronronne d'impatience. Il a l'air sympathique et intelligent, dit grand-mère. Qu'il se mette vite au travail, mes fleurs ont grand besoin de soins. Et voilà comment Titus, le petit robot qui aimait les fleurs, est devenu jardinier à Karnak en Bretagne, après avoir fait un vaste détour par l'Égypte.